Che maitei rory peẽme g̃uarã, ko árape jahechamíta umi tembiapo porãite ojapóva ñande angirũkuéra SNT rupive ñamomba'eguasúvo ñane ñe'ẽ guarani. Ko'ápe Papa Francisco og̃uahẽ ha oguerohory ñane ñe'ẽ. Pehechamína. Terminamos otra vez rezando a nuestro Padre del Cielo. En guaraní lo hacemos esta vez. Ore Ru. Yvágape reiméva, toñembojeroviákena nde réra. Ore Ru javave. Ore Ru javave. Ou mboyve Papa Francisco oikuaámakuri oñembo'etaha ñanendive guarani ñe'ẽme. Akói ha oikũmbýmava'ekue ko ñe'ẽ oguereko iñangirũkuéra paraguayo Argentina-pe. Upépe ha'e obispo nguare oñeha'ãmava'ekue oñe'ẽ hag̃ua avañe'ẽme. Péina oñandu onguare ñande retã oguerohory ha omomba'eguasuva'ekue ko mba'e porãite ñande mba'etéva. SNT Perú marangatu og̃uahẽ mboyve oho jey peve Vaticano-pe. Guarani ñe'ẽ osẽ tenonde oto entéro marandúpe oñembohasava'ekue umi ára kane'õ'ỹre. Mba'éichapa pene ko'ẽ ko'ẽtĩma ko'ápe hína rovy'a. Mba'éichapa Emi? Iporãnte, ko'ẽ porãiterei ha rovy'a. Hi'upyrã oĩ ko'ápe, ja umíarã oĩ avei. Péicha oúma hína Mario. Ikapáe ou la papa todos los días. Ikapáe heterei la ñane chipa. Mbo'ehára Ramón Silva omyakãkuri ko tembiapo guarani ñe'ẽme ha heta reportero ha presentador-kuéra oñembosako'i ha omyasãi ko jepytaso añete omopeteĩva Canal 9-pe. Sy, túa, jarýi, abuela, opavavetéva ha'ete ku ovy'áva, ohechaukáva umi omba'apóva ñanendive, umi camarógrafo-kuéra, umi reportero, mba'éichapa ñañandu oikeha pype hesa rupi pe avare oĩha ñane retãme. Pe ñande Ru Guasu niko oipota ñande Paraguayo haichaite ñañe'ẽ ñande ñe'ẽ guaraníme, he'i ñandéve Ecuador ha Bolivia-pe ha ko'ápe mba'éicha katu ñande nañañe'ẽmo'ãi pe ñande ñe'ẽ he'ẽmbyasýva. Péicha jaguerohory Papa Francisco ñande retãme ou haguére. Umi juventúpe he'i va'ekue iporãite aje. Iporã ndaha'eivoi la juventúpe año, sino avei mayorkuérape. Oporãite nde retãme Papa Francisco hermano, tereho epytu'u, el mundo oikotevẽ nde rehe. Aguyje Papa Francisco, eju haguére Paraguáipe. Opa tenda rupi og̃uahẽhápe Papa Francisco ñane retãnguéra ohechauka chupe pe mborayhu ha jepokuaa ñe'ẽ guaraníme. Péina og̃uahẽvonguare aeropuerto Silvio Pettirossi-pe, mitã Luquegua opurahéi himno guaraníme ha uperiremíntema mitã mbya opurahéi chupe avañe'ẽme. Terenguahẽ porãite avare marangatu tetã Paraguáipe. Aguyje Papa Francisco. Jesucristo ojevýta che ndapytamo'ãi. Tupãsy Ka'akupe rógape oñehendu avei misa ñe'ẽ guaraníme. Kyre'ỹpe oñemoñe'ẽ ha ojepurahéi Ñandejára ñe'ẽ. Papa Francisco, ejupi haguére ore rendápe, oimomarandúvo mba'éichapa rojoayhu va'erã, mba'éichapa rovy'a va'erã. Eju jeýkena Santo Padre. Avei Estadio León Kondúpe tapichakuéra oñe'ẽ Papa Francisco-pe ñe'ẽ guaraníme. Che maitei ndéve g̃uarã Papa Francisco, che maitei avei enterovetea ñaiméva hína ko'a ko árape oñondiekuéra. Ojekuaa uvei andupavẽ. rupi pe'a ojehupytýva. El reconocimiento de la dignidad del otro, que no hay personas de primera, de segunda, de tercera, de cuarta. Somos de la misma dignidad. Pe jerovia ha vy'a oñandúva paraguayokuéra ohecha rire Avarépe, avei hyapu porãve kuri guaraníme. Ñande resay katuete ñanemandu'áramo pe py'aguapy ha vy'a ome'ẽva Francisco. Pasami aje ko ñande bañado ha ko ñande retã. Exactamente, ha peichaiténgo hína va'ekue ko'ápe ko ko bañado norte ko hína mboriahu renda. Rehecha piko la por lo menos la papa. Ahecha. Ay, capaz la poco ahupyty pero. Epópa ahí. Capaz pero ikatúi. Epópa hína revy'a pena la papa rehecha. Avy'aiterei. Tupãsy tohovasa ñandéve ñande país ha topa opa mba'e vai. Amén. Contento aja porque ahecha la el Papa ha antrega chupe enteroite che familiakuéra ha ore resãiete hag̃ua. Agradecete chupe la ome'ẽ ore la bendición chepe ala ha'arõ kuri ha ome'ẽ che la bendición avy'aiterei ahao. Heta jajehekombo'e va'ekue ñañembo'e hag̃ua Sumo Pontífice ndive ore Ru. Argentino-kuéra oñembo'e va'ekue avei orendive péicha oguerohorývo ñane ñe'ẽ, ojapohaguéicha avei periodista-kuéra tetã ambuegua. Debe ser Paraguay uno de los países de nuestro continente que mayor respeto y mayor fuerza le da a su lengua originaria. El guaraní está presente desde el momento mismo en el que el Papa llegó y le cantaron el himno nacional del Paraguay en guaraní. Ha péicha tetãguakuéra ijaguara umi aretépe ojehecharamóvo ñane ñe'ẽ Ru Marangatu ndive. SNT ha'e primer canal bilingüe omotenondéva ko'ã mokõi ñe'ẽ ijojaha'ỹva. Oikévo péicha heta korasõme ha rogapýpe ha upekuévo ñanembaguaráva ojehecharamóvo opa rupi ko jepokuaa añete.